Kann losgahn. Hannes Johansen, de warrt von sien Huusdokter in't Kreiskrankenhuus överwiest. De deensthabende Dokter dor begrüßt em un fraagt: „Na, Herr Johansen, wo drückt uns denn der Schuh?“ Dorophen haalt Hannes en Stück Zucker ut de Tasch, bedröppelt dat mit so'n poor Drapen Flüssigkeit ut so'n lütte Flasche un gifft dat den Dokter. De bedankt sik, nimmt dat in'n Mund un itt dat op. Hannes, de töövt en Moment un maakt dat sülve denn noch mal. De Dokter itt dat woller op un fraagt denn: „Danke, Herr Johansen, aber können Sie mir sagen, was das soll?“ Dor meent Hannes: „Mien Huusdokter, de hett doch seggt, Se schöllen mal mienen Urin op Zucker ünnersöken.“